Oke, jadi yang pertama adalah untuk bucket kita sudah heavy duty, ya, sudah heavy duty bucket, kemudian kapasitas 1,02 kubik meter, cukup besar, sehingga produktiviti akan lebih baik. Kemudian untuk boom dan arm itu sudah kita desain heavy duty, ya. Ini tandanya adalah salah satunya adalah kita sudah ada reinforced plate dan reinforced bar. Wah, ini sudah ada. Jadi ini melindungi arm pada saat bekerja. Oke. Selain itu, bagian-bagian ini adalah casting, sehingga akan lebih tahan lama lifetime-nya. Nah, kemudian kita lanjut ke bagian undercarriage. Ya, undercarriage-nya ini juga kita sudah heavy duty. Ya, kemudian kita di frame-nya itu sudah menggunakan X-frame. Ya, lebar tracknya itu 0,800 mili atau 80 cm. Kemudian ini sudah jauh lebih tebal dan kita ada reinforce. Ya, di swingnya sudah ada reinforce dan ini semua itu dilas dengan robot dan luar dalam dilas. Jadi ini sudah cukup bagus, ground clearance-nya tinggi, ditambah lagi di bawah itu sudah dilengkapi dengan belly guard. Jadi sudah nggak ada bolongan lagi di bawah. Jadi kalau areanya berlumpur, kotor segala macam nggak akan masuk. Ya. Yes. Oke. Nah ini satu sisi, kita lanjut lagi ke sini. Nah, ini tidak semua merek ada, ya. Nah, ini sudah ada hose atau pompa untuk isi bahan bakar. Jadi nggak perlu ngangkat-ngangkat lagi jerigen ke atas. Celup aja sini, nyala. Ini nyedot, Pak. Nyedot. Ya, ini sudah standar. Nyala ya? Oh, iya. Ada. Ya. Tapi merek lain juga ada lah. Ada yang ada yang enggak, tapi tidak semua. Ya. Oke. Nah, kemudian kalau untuk kita di engine itu kita masih menggunakan mechanical engine, ya tadi masih pakai Bosco atau FIP, sehingga lebih tahan terhadap solar. Ya. Tapi dengan sistem hidrolik yang GCB punya, fuel consumption-nya meskipun kita 6 silinder mechanical itu setara dengan 4 silinder common rail Merklite. Jadi kita satu suku ya. 14. Sekitar 114 sampai 116 rata-rata, tergantung kerjaannya. Ada juga yang 1,118 itu di mining, nah, itu bisa. Tapi 18 itu juga masih irit dibandingkan merek lain. Ya. Oke, lanjut. Untuk pompa kita masih pakai Kawasaki pump. Ya, Kawasaki pump jadi cukup umum. Dan ini karena kita fuel master, kita sudah pakai IFH teknologi. Jadi sudah mengontrol pembukaan hidroliknya itu dengan elektronik. Jadi lebih presisi, lebih irit. Ya, jadi dia karena pembukaannya lebih dikontrol secara elektronik, dia akan lebih tepat menyesuaikan dengan kondisi pekerjaan, sehingga pompa itu bekerja lebih ringan. Dengan ringannya pompa bekerja, maka dia beban ke engine akan lebih ringan, sehingga fuel consumption-nya akan lebih irit lagi. Gitu ya. Dan juga di sini enak sekali ya untuk filter itu dijangkau cukup dalam jangkauan, sehingga memudahkan untuk perawatan. Filter pakai filter GCB, Pak. Pakai filter GCB. Harus dicek ulang, Pak. Tapi ya saya rasa pasti ada kompatibelnya. Oke, ini dari sisi sini seperti itu. Kemudian kontrol valve juga kita masih menggunakan Kayaba. Oke, kita lanjut ke sana, ke kabin.
Ini aja kok kamera. Kalau untuk motor ya, kamera naik ini pompa ya. Biasa. Kan ada konektornya dan untuk pompa supaya. Nah, untuk safety teman-teman ya, untuk safety GCB kan menggunakan tadi hydraulic to go system. Artinya apa? Di sini satu ya, untuk menghidupkan hidroliknya ini diturunkan. Ini yang pertama. Nah, ini tetap tidak akan berjalan hidroliknya kecuali kita pencet tombol satu lagi di sini. Yang Tandanya kayak ada joystick. Nah, itu ditekan. Nah, itu adalah hydraulic on-nya. Gitu. Jadi ini turunin, pencet situ baru kita bisa menggerakkan attachment. Nah, selain itu kita juga punya hydraulic swing, swing lock ya. Gambarnya kayak gambar kayak diagram excavator, ada boomnya. Nah, itu dipencet. Itu juga untuk, jadi kadang-kadang kan mekanik lagi bekerja nggak boleh swing, atau di area yang sempit nggak boleh swing. Ya, mau nggak mau kita harus lock. Ini ya, untuk safety. Oke. Nah, selain itu juga di display ini kita juga sudah bisa menghasilkan berapa liter yang ada di tangki. Ya. Yang lain kan biasanya bar atau persen. Ya, bahan bakar. Jadi di sini sudah muncul berapa liter sisa bahan bakar di tangki. Paling simpel adalah kalau kita mau mengukur fuel consumption, setiap pagi begitu dinyalakan itu kan pasti ketahuan karena fuel kan masih dalam kondisi tenang kan, belum bekerja. Nah, itu bisa dilihat berapa liter. Setelah itu bekerja, selesai, kan biasanya di tengah-tengah kan ada ngisi segala macam kan ya, tinggal catat isinya berapa, nanti pada saat selesai udah stabil lagi, coba dilihat lagi berapa liter. Nah, itu bisa kita hitung konsumsi bahan bakarnya. Itu cara manual yang bisa kita lakukan. Gitu. Foto aja, dari data GPS bisa tahu juga. Ya. Seperti itu. Oke. Nah, ini juga cukup ergonomis ya. Semua kursi juga sudah ada suspensinya, jadi cukup nyaman. Kemudian, nah ini kita bisa atur ya ketinggian dan ininya, kekerasannya. ini udah ada GPS-nya. Sudah ada GPS-nya atau live link kalau bahasanya GCB ya. Nah, itu bisa lihat, dan itu sifatnya real time. Dan meskipun baterainya dilepas, itu masih bisa 1 minggu masih bisa kelacak. Karena di GPS kita itu ada baterai cadangan. Contoh. Yang bisa kelihatan gitu. Selain lokasi, Yes. fuel, apalagi. Selain lokasi, fuel, kemudian HM, alert atau munculnya warning, ya, trouble dan lain sebagainya, itu bisa muncul juga di situ. Ya. Selain juga biar bisa untuk geofencing ya. Di geofencing itu kita bisa magerin nih. Oke, saya radius 4 km. Kita batasin. Lewat dari situ dia akan muncul alarm atau warning. Ya. Selain itu juga productivity atau utilisasi itu juga bisa dilihat di live link atau di GPS kita. Jadi selain untuk health, kesehatan atau mesin, kita juga bisa utilisasi dan productivity juga bisa diambil dari live link atau telematicsnya. Oke, cukup ya. Jadi itu rata-rata yang biasanya kita tonjolkan ke customer. Ya, heavy duty di track, kemudian di sana sudah heavy duty bucket, kapasitas bucket 1.02 kubik meter. Ya, boom dan arm juga sudah kita desain dengan heavy duty. Ada reinforced plate, reinforced bar, kemudian hole-nya itu sudah casting. Jadi lifetime-nya lebih panjang. Secara komponen utama kita masih menggunakan komponen yang umum di pasaran dan terbukti kualitasnya bagus. Main pump masih pakai Kawasaki, ya. Kemudian engine kita pakai mechanical engine Cummins
Cummins mechanical engine 6 silinder. Ya, tahan dengan bahan bakar yang ada di Indonesia. Ya, nggak perlu khawatir ganti injektor. Ya, tapi konsumsi bahan bakarnya seirit 4 silinder common rail. Ya, produktivitas kita di Gingforce sangat besar. Kenapa? Karena kalau kita lihat silinder-silindernya itu diameternya lebih besar dibandingkan unit-unit lain. Itu menunjukkan kekuatan di Gingforce segala macam itu akan lebih besar. Kombinasi di Gingforce kemudian bucket size itu menghasilkan productivity yang optimal. Cabin ROPS. Kabin standar, tidak ROPS, FOPS. Bisa lihat ke main pump sama ke ini, Boleh, Pak, kita ke engine. atas. Oke. Kita lihat engine ya, nanti kita ke atas. Kemudian dari hidrolik masih nempel teki hidrolik. Ini ada filter. Ini namanya filter case drill. Hah? Jadi Lihat. filter ini hidrolik Lihat main pump. termasuk hidrolik. Jadi hidrolik itu filternya ada tadi. Lebih padat engine-nya. 2, 3, 4 karena 6 silinder kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, Ini kemudian kita kan mechanical atau pakai fuel pump, bos pump. Yang mana bos pumpnya? Ini. Kalau dipasang hammer biasanya ada tambahan lagi Pump ya. filter hammer. Bos pump atau FIP. Nah, kalau ini case drill. Ini Cummins itu ya? apa? Ini Case Cummins drill itu engine. Oli yang sengaja Cummins dibocorkan engine 6 di silinder. masing-masing pompa. Dia tulisannya di mana Cummins sih? Nggak ada ya? Cummins-nya di bawah situ. Di bawah. Contoh ini warna biru. Ini sengaja dibocorin. Ya, jadi ini Tujuannya wah, untuk nanti kalau masuk ke melumasi main pump di pompa sebelah itu sana. Sana ya. Main pumpnya itu ya. Kalau Yes. itu main pump. misalkan Ya, Kawasaki. ini Kawasaki. bocornya terlalu parah Pompa karena Kawasaki, pompanya rusak biasanya. kontrol valve di sini, kontrol valve, Kayak apa? Kalau kayak di bang. sini, Nah, Nah, misalkan itu adalah swing mode, swing gear, Hydraulic pump. kalau nggak pompa. hydraulic swing. Oke. Ini kontrol valve-nya. Kemudian ke arah main pump. Kayak bang. Ini yang oke. Oke. Kita produksi pot jadi mendahulukan. Kita udah selesai. Oke. Thank you. Ya udah. Nah, di sini ada pompa.